Selamat datang para peserta pelatihan PPI Dasar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Salam sehat untuk kita semua. Terima kasih Anda telah mengikuti pelatihan PPI Dasar berbasis e-learning. Salam kenal, saya Diah dari BPSDM DKI Jakarta. Pada standar merupakan pencegahan pengendalian infeksi yang harus rutin dilaksanakan terhadap semua pasien dan di semua fasilitas pelayanan kesehatan. Salah satu kewaspadaan standar tersebut adalah kebersihan pernafasan dan etika batuk. Serta pelatihan yang kami banggakan, dalam video ini kita akan mengetahui lebih dalam tentang salah satu penerapan kewaspadaan standar di fasilitas pelayanan kesehatan, yaitu etika batuk. Mari kita simak video ini lebih lanjut. Sebelum kita bahas tentang etika batuk, tidak ada salahnya kita tahu tentang batuk dan bersin itu sendiri. Apa sih batuk? Ya, betul. Batuk adalah respon alami tubuh terhadap gangguan pada saluran pernafasan kita, baik karena infeksi bakteri ataupun virus, atau juga karena iritasi debu dan kotoran. Nah, kalau bersin apa? Betul sekali. Bersin adalah mekanisme yang digunakan tubuh untuk membersihkan hidung saat benda asing seperti debu maupun kotoran masuk ke dalam lubang hidung. Kita tahu bahwa penyakit bisa dengan mudah menginfeksi melalui udara. Tanpa sadar, batuk dan bersinlah yang bisa menyebarkan virus penyakit. Oleh karena itu, jangan asal batuk dan bersin. Tenaga kesehatan, kita perlu menerapkan kewaspadaan standar dalam kehidupan kita sehari-hari. Salah satunya adalah etika batuk ini. Dan jangan lupa, kita punya kewajiban untuk menyampaikan kepada masyarakat sebagai bentuk pencegahan terhadap penularan penyakit. Mungkin dari kita saat ingin bersin atau batuk, maka secara refleks kita menggunakan tangan untuk menutup. Namun, cara ini belum sepenuhnya benar. Salahnya, bisa saja virus dan bakteri berpindah ke telapak tangan kita. Setelah itu, tanpa kita sadari, virus atau bakteri berpindah juga ke orang lain, apalagi pada saat kita bersalaman dengan orang lain. Di situasi pandemik saat ini, etika batuk dan bersin itu sangat penting untuk kita terapkan. Hal ini dilakukan agar penularan virus tidak terjadi. Sekarang, mari kita lihat langkah-langkah. Pertama, saat kita merasa ingin bersin dan batuk, segera ambil tisu untuk menutup hidung dan mulut. Setelah itu, buang tisu ke tempat sampah. Bagi yang tidak mempunyai tisu, jangan menutup mulut dan hidung dengan telapak tangan. Namun, gunakan lengan atas kita untuk menutup hidung dan mulut saat bersin atau batuk. Terakhir, selalu cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Apabila tidak ada sabun dan air, gunakan hand sanitizer. Teman-teman, penyakit timbul karena kita terlalu sering memandang remeh pentingnya menjaga kesehatan kita. Jangan pernah mengeluh untuk melayani masyarakat, karena itu adalah pekerjaan yang sangat mulia. Jika bukan kita, siapa lagi? Kalau tidak sekarang, kapan lagi? Mari berbenah diri untuk memberi yang terbaik. Saya Diah Syahrini, fasilitator PPI Dasar. Mohon undur diri. Semoga bermanfaat. Terima kasih dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat untuk kita semua.